nedavno bila jedna porodica ekipirani. Bravo, tako je. Jednu noć nestade struje. Jednu noć je nestalo struje, kao što moj Speaker Armin govori, Jaran moj veliki. Znači, nestalo je struje. I sada, otac porodica ta hendikepiran je, znate, otac je pričao ovako, znači ovako, čirka ovako, sin ovako. I došlo je vrijeme da se ugasi sveća, ali... I da se legne spavati. Tako je. Ali sada je problem veliki, ko će da ugasi tu svijeću? Mislim, došao je otac hendikepiran, onako, došao da ugasi svijeću, kaže, ne može otac da ugasi. Kaže on, šta sad jevote? Sad ću vam sad svenju. Kaže on, ženom, šta je? Došla ti je žena. Hajde ga svečko, eto me. Dođe žena. Ne može žena da ugasi svijeću. Ja, on se zbuna. Hajde, šta ću sad? Hajde žena svijek, hajde žena čirku. Kaže, hajde. Čirko, šta je? Hajde ga svjeću, eto me. Došla čirka. Ne može ni čirka da ugasi svijeću. Šta ću sad? Hajde ono sina, hajde ono brata. Kaže, hajde. Sine, brate, šta je? Hajde ga svijeću, eto me. Došao je brat, kako? Ne može ni da... Zašto sad? Hajde se vam košiju. Košija, šta je? Hajde ga svijeću, kaže, eto me. I dođe košija, kaže...